Tuta jongjong dohami dison parhaladoni huriatta pasahatot tabi tuhamu di bagasan ulas niroha selamat ari natal madihamu saluhutna dame nabi nuan ni Jesus ima namian dihita saluhutna diborngin natalon di papatar dotu hita hasikko ni baga-baga haluaon sian debata di bagasan Yesus Kristus na sorang di Bethlehem atong tapasangap maibana tay dehon ma nungga jupang muse ari pestai. Bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toti parbadia na tumot palangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang nabolon. Bicardo sada panodang di akka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona di ari parporanganmu. Marpahean habadiaon, songon napur sian apuan ni ados torang, rodo tuho paranganmu akka na uposo. Haleluya. Martangyang mahita.
Mae amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem. Sai pinuji magoarmu nabadiai, ala nang ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuha tiuron. Jala dipadomu ho hami, na holakian sian ho, gabe saormu se dohot ho. Gok halalas ni roha dohami ala ni. Sai jalo mahamolia teon ni roha nami, naung tinopotmu marhite-hite anak mi. Amen. Marede mahita. Debata di acara Parpunguan Bodarion, iman atar surat di 2 Tesalonik, tolu ayat 10. Alai manoktong jala mangipasma damena dileho Tuhan si pardamei Tuhamuna, didongani Tuhanima hamu sudena. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik me. Amen. Marende mahita. Oh
pajajorhon panopaon sahatu jolmai mangulahon dosa. Ditopa debatado saluhutna na adong di Portibion, jala holan marhite hatanado saut akka najina dihonnai. Sude naung tinopa di debata macai uli jala denggan. Alai dang satia jolmai tu debata ala dioloi hisap-hisap ni dagingna. Gabe diulahon dosa na mambahen sega parsaoran ni jolmai dohot debata. Tabegema barita panopaon dohot dosa ni jolmai. Sada Musa sada, ayat sada rodi ayat 2. Dimula ni mulana, ditopa debata, langit dohot kanoon. Dungi, tarulang matanoi, gabe halongonan, jala holom di atas lungi. Dungi, mangareap-reap maton dini debata, di atas ni aka aek. Sada Musa sada, ayat 24 sahatu 25. Dungi makuling musema debata, di patubuhon tanoi mahosa akan na mangolu masibuan masamna. Aka dorbia dohot gulok-gulok dohot binatang masibuan masamna. Gabe manjadima songoni. Dungi diapuli debatama aka binatang ni tanaon masibuan masamna. Dohot aka dorbia masibuan masamna. Dohot gulok-gulok ni tanaon masibuan masamna. Jadi nungadegan di ida debata. Sada Musa sada 27 30 sada. Jadi ditopa debata majolmai tumiu rupana dituwanhon debata laho manompa ibana bahwa dohot boru-boru nasida ditompa. Dung iti ditilik debata masude na dinompanai jadi nungadenggan situtu. Dung ibot maai torang maai muse i maai paonomon. Sada Musa 2 ayat 8 tolu dohot onom. Dungi dibuka debata Jehovah mas ada porlak di Eden tartukan habis saran jadi tusima dibahen jolma najina dihonnai. Dungi sedi panok noti boru-boru ima perbueni hawi dibahen denggana panganon jala pia matana marnida. Jala tau manunggul rohatu hapistaran hawi. Jadi diputikon sian perbuenai jala dipangan. Dilon madohot tu sinoduk nai siani gabe dipangan. Sada Musa tolu ayat 15 dohot 20 tolu. Jala bahenok kuma perbadaamu dohot boru-borui. Rodi pinoparmu tu pinoparna. Ibana mangalisaton ulum gabe pargutomu ma tabihulna. Jadi dipabali debata Jehovah ibana sian porlak Eden. Asa diula tano pabuatan nai. Tamba taon lam rarap do dosai songoni nang Panginonana na manegai akka parngoluan ni hita jolma. Lam ngalima holong ni roha, lam madao do jolma siad debata. Di bagasan uduk serep ni roha, tatopoti madosata tuadopan ni debata, marende mahita jongjong ma ruas mulak mana pajojorhon. Jesus.
Tuhan debata para siroha na sumurung, diborngin natalon, rodo hami tujolom manopoti dosa nami, akka nahubahe kami, marhite hata pamerengan nang pangulaon nami. Nunga di papatarho ipola ni holong ni roham tuhami, marhite harorom tu portibion. Asa dapotan haluaon dohot hangoluan hami. Alai pakorhon ni rohadiri na manibukbuk lamoru do roha marpanarihon tudongan. Miad do pehosom, late ni roha dohot bada, nama bahen sega parsauran. Lehon matuhami todimi nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasadosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Humokopita gabe dosa do ibana, naso tumada dosa di bahed debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marende mahita. Debata turpuk epistel di parpunguat bodarion na tersurat di Yesaya pitu ayat 10 sahatu 10 pitu. Tadda halongangan di hatu tubuh ni Immanuel. Akup ni didok Jahobama mandok si Ahas songonon. Jadi ninna si Ahasma dangolo au mangido asa unaku ujuni Jahoba. Dipaheni apala Tuhani sadirima mangalehon sadatada dihamu. Idama, gabe-gabean ma sada namar baju, jala tumubuhon sada anak,
Jala bahenon nama goarna Immanuel. Ai taggan so diboto dagdana kidope membolokon najat, jala mamilit na denggan, tarulang matanoi na nirajaan ni na dua raja hina biaran mui. Ima sahatna, martuado akan atumangihon hata ni debata, jalana upeopsa, amen. Marende mahita. Paluai tu portibion, macay balgado holong ni rohani debata tu portibion, dilehondo anakna nasa sadai, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan sa leleng-leleng na di nasida. Tatangihon ma barita halalas ti roha, ima hatutupu ni Jesus si Paluai. Jesaya sia ayat 1:2. Bangso namardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabolon. Bisar dosada panodang di akan namangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi. Nunga dipadiri ho di ibana halalas ni roha na bolon. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim. Songon las ni roha di gotilon. Songon parolopolopon di namarbagi taban-taban. Yohanes sada ayat 14 1:15. Gabe daging mahatay jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami hasangapon nay, ima hasangapon ni anak sasada nasian amay, gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dako si Yohanes do ibana, ay ninama, o do ibana na hudoki, na rosian pudiku, jumolo do ibana adong asa au, ay parjolohian do ibana. Lukas 2 ayat 10 saat 10 sada.
alai didok sudusuani matu nasida, unang mabiar hamu, ai dibarita halalas di roha godang do hubuan tu hamuna, pasaulian di sandok bangsoi, ai nak tubuh do di hamu sabongin on, di huta ni si Daud, si paluai, ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 10 sahatu 14. Jalatopu ma adong dongani suruh-suruani torop akaporangan perbenua gijang dipuji nasi dama debata mandok hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoot dia kajol ma halomoani. Ulang. Nang hitape dohot mahita maka mulia tehon hatu tubuh nisi paluai naradi ibana makilala nama satu dirita dohot mangasi hita jongjong mahita maka mulia tehon holong ni rohanai huhut manggala hililinon asatung takas sodang nai manodangi nguluta. Nasotupa mardala di nahulum namang iguton ibana warahmat.
rap tadi homa sonang ni borngin nai. Ya. Tapa mate malili tabe hot mahita jongjong di ingana tabe. Martangyang mahita tahatindakon maha porsiaw tai, songon na hinatindakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sianto di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubano toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditonti parbadia, jala adong sada huria na badia,
Huria hatopan ni hala Kristen akan abadia, doho dia sesaan di dosa, doho dihatai naman dog, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, doho dihangoluan nasora suda. Amin. Undul mahita. Tabegema kor sian punguan ina Kamis.
tatangihon ma sunggul-sunggul di parpunguata botarion. Na parjolo, ia parpunguata botarion, ima pesta Natal, parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Di patupa huriata do, jala tapasahat do anon, pelean sada A dohot sada B adorang so jamita, dohot pelean paduahon dung sipul jamita, ima pelean namar boho tu sekolah pandita dohot STTH KBP. Paduahon dung sipul parpunguata di Botarion, tapasahat do amplop diakonia huria. Di joloni pitu gareja dung mulak hita anon sian garejaon. Napa toluhon dung sipul ibadah parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus di patupa huriata do ulaun nabadia asa taparade ma dirita laho mendohoti ulaun nabadia. Patoluhon napaupaton mersogop di hari Senin tanggal 25 Desember ima pesta Natal naparjolo. Parmingguon di patupa tolu hali, laos di patupa do muse ulau nabadia. Parmingguon parjolo ima parmingguon di pukul pitu. Parmingguon paduahon pukul 10, parmingguan patoluhon pukul 10 walu. Napalimahon di hari Selasa tanggal 26 Desember ima pesta Natal napaduahon. Di patupa huriata do perayaan Natal gabungan masuk pukul 10 pitu wib. Songonima sunggul-sunggul di parpunguata Botarion, tauduti mamuse acarata ima kor gabungan.
tapasahat ma peleata pelean sada A dohot sada B. Marende ma hita. So
kami di debatana semurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Di hamua manami inanami hita saluhutna selamat hari Natal mari hita. Laos songone manang di hamua ka manami inanami nambah dohoti ibadah honon waing di ruangan serbaguna. Kupasahatami matabi Tuhamu selamat hari Natal mari hita. Hatani debatan agabi jamita di pestata di bagasan Bornginon. Kabuat masyana tarsurat di barita nauli nasinurat nisi Matius biduna parjulu ayat 10 lalu sahatu ayat 27 songonoma tarsurat disi. Ianggo hatu tubuh Yesus Kristus songonodo. Uju oroan si Joseph hidupe ibana si Mariai gabi-gabi ado ibana si Anton di Parbadia adorang so masih pada doha dope nasida ala parrohana Bonardo si Joseph na mangoro si Maria dan adong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana nama naing sirakononna songoni alai dina songoni dipetahi ni rohana di idama dinipina suruh rusuhan ni Tuhani nama doktu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabi dong amu saripe muse ay nasian tondi Parbadia do nanaing tubuh di ibana. Tubuh bohon anak maibana Jesus do goarna bahenomu. Ay paluamu do bangsona sianaka dosa nasidabi. Masa pesudinai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhiti sian panorirang nama dok. Ida hamuma gabi-gabi dosa dan namar bajui tubuh anak maibana. Zala bahenona do guarna Immanuel lapatanna dongatama di bata ima sahatna. Di hamuka manami nanami selamat hari Natal mari hita. Selamat sedia. Ala dangadok kala Kristen na somadok selamat hari Natal nuaing. Hape tu dia ma arahna hola sebatas hata-hata. Marhite-hite perayaan, marhite-hite agama media sosial, marhite-hite akas spanduk-spanduk, marhite ungkapan-ungkapan tulis-tulisan, sudah madok selamat hari Natal. Tapi ahama pakrohon. Sa sitong namo lo tadok selamat hari Natal na perjulo selamat hari ulang tahun. Alay mo ulang tahun kita nawain tidak dana selamat hari Natal lingot tidak darak ada korasai di padi tahun ini. Alanu ngatacap selamat hari Natal hola tutu hadu tubuh ni Yesus. Alani mo tadok selamat hari Natal selamat hari hadu tubuta ulang kembali. Hari hati tubuh tadi. Dang tubuh songon ulang tahun na Somali na tubuh pada hari. Setiap kita merayakan Natal pada dasarnya kita mengingat bahwa kita sudah lahir kembali menjadi orang-orang yang sudah diselamatkan. Itu kena perjuangan. Guarna ma naung tubuh nai baru. Hampir sudah hitan yang marbaju naik baru akenang, marsipatu naik baru. Ahado pak korhon atau hita tabadulita boido. Aliang kenang majua songo kita tetap do majuai dan kami poso. Apakah melalui pakaian baju baru, sepatu baru, penampilan baru itu bisa merubah kita? Tidak. Atau enggak, hado? Ketika kita memakai baju baru, sepatu baru, suasana hati kita ada semangat, ada harapan, ada sukacita, ada hal-hal yang indah. Atau menurut aduk selamat hari Natal merubah hati dan pikiran kita. Tak kalah sebatas berbaju-baju rupanya. Alania hama horwa asama relasi roha kita.
Asa bersemangat kita berharap kita ima makna ni Natal. Ahado horoana terjadi di Natali. Mangihuto kana pistar hatu tubuh ni Yesus ma perbuatan Tuhan yang luar biasa, yang paling hebat sepanjang sejarah dunia. Natal adalah peristiwa yang luar biasa yang pernah dibuat Tuhan kepada manusia alaniaha. Na perjulu marhiti-hiti Natal, debata naso taridai, debata na dawi, debata naso terjangkaui, debata naso hajonohani, yang transenden, jauh, gawe di tengah-tengah. Immanuel, imanen, Allah yang transenden menjadi Allah yang imanen. Atau di samping terdengar Tuhan ini, di Jabuta, di Ulauta, di dia itu. Iman Natal. Ayang go di badan narubi dia pajupang jol matu debata. Ay to na hatu si Musa manangis na mangida debata naik ke mate do. Alai marhiti hiti Yesus debata roh tu tonga-tongata, debata bersama-sama dengan kita, debata hidup dengan kita, debata menjadi sama dengan kita. Baik kok kita jo, oma akrobatik na luar biasa. Tahta yang begitu suci, tahta yang begitu seagung, tahta yang begitu tinggi, dia loncat roneng so. Marhiti Yesus. Baik kok kita disebut lagi jangan rotu tengah-tengah. Napa dua hon garup tapes tahun Natal taingo ma nunga bida banua gijang dang digijang beson naman waing. Alanga turu debata tu son marhiti Yesus. Oleh karena itu dunia ini harus kita bentuk, kita ciptakan, kita jadikan jadi sorga. Ngoluta ulauta keluarga Jabuta di dia kita dong iko bahenot tamai gabi inganan di dia. Gabi rapdo di batama itu. Macam luar biasa. Unang lulubi hamu sorga dang di Jerusalem Bay. Ede padang istimewa nuaing. Ngai dia ngason. Ngai bapidei. Ido tangyang ngalia manami. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gijang. Di Banua Tongodo. Dang tu dia. Ini dimulai dari Natal. Rencana besar Allah. Anugerah Allah. Kasih karunia Allah sekarang diwujudkan, sekarang ditampilkan dalam kehidupan sehari-hari. Buasa hara kesongoni, buasa hara kesongoni tabereng mak, tidak memulai sejarah penciptaan. Dong mardu sajolmai, gabe putus mahubungata tu debata, dang bui pajupang behita, gabe halak na hona buram mahita, gabi halak naso masuk kira mahita, halak perjahat na mahita, halak naso masuk etongan na mahita. Mereka kita benar. Oh juga di dang roh Yesus dang masuk kira hita. Songo dia tahu hebat dang roh masuk kira. Oh juga di dang roh Yesus. Karena itu kedatangan Yesus adalah pertama-tama menadidona kelahiran Yesus membangun kembali hubungan yang rusak, yang terputus, nasado kebebasan dibangun Tuhan kembali melalui Yesus. Itulah yang kita sebut kelahiran Yesus merekonstruksi kembali hubungan yang sudah rusak terhadap Tuhan. Ayang gue di badan daru, orang yang pajupak tu dia bata lapor jutu malim, tu imam buat pilihan. Cahaya tapi belte. Habis yang kedua yang langsung tembak tu pada kijang. Tuhan, amung, tori langsung kita naik. Di badan daru bisa hamudak kiad madu abung kita tu dia bata. Amung tori di. Olak kita nak punai. Yang tak pernah miaponi. Olak kita nak puna bapa, nak puna sudah pertivio. Bapa ni semarang songoni. Olak bapak tadi. Melalui kelahiran Yesus dibangun kembali hubungan yang telah rusak,
dibangun, ditata kembali, kehidupan kita menjadi benar. Merekonstruksi ulang hubungan yang sudah hancur. Isarani jabu, ngadang tikos siya behita sursar, tiang na dang sitong be, atap na nga bocor, dingding nga kropos segala macam, tetapi melalui ini ditata kembali, diulang. Napaduahon di padomu badirina tu hita, di padame domu do hita, domu di hita tu de batata, ahado jaka ide tena, atu audo, lastiro hatu tubuh di Yesus di, domu do hita, gabe domu. Melalui Yesus Allah memperdamaikan diri kepada manusia. Melalui Yesus Allah mengadakan rekonsiliasi. Ibana pada mehon, dang nang beres kita samardan, ala ibana ro. Ala ni moloro ibana nuaing hapi dang udah kita mardami dang boto bion. Kalau mulak kita sian nono sian tongan di sian pertanyaan aton iko mardame nama kita sudi. Unang be mulai tunggu ruduk pihak ke persoalan dong akan hama Allah dan segala macam. Unang jo tak boleh tu tak tanggali nenget. Baharo debata, nah luar biasa i. Olo mardami itu kita, apalagi mah kita Muhammad dan olo mardami, nah luar biasa bi. Melalui Yesus Allah mengadakan rekonsiliasi. Oleh karena itu setiap orang pada dasarnya Natal harus membuat kita membentuk, menciptakan perdamaian bagi semua orang di mana saja, kapan saja, dan situasi apa saja. Rekonsiliasi. Nabatuluhon kita nasotaboto dalani halak namagui halak naso masuk kirai gabi dipulihkan mahita dengan anak mahita siya uhumok yan na mahita siya bolokonok yan na mahita alay Roma debata dipulihkan direhabilitasi mahadol mota naso zolmahian naso anak yan naso perjabar yan naso terpasu-pasu yan siya nahona uhupian sanari direhabilitasi kita menjadi anak-anak Allah. Isaranya narkobaun dang sitong berohana dang sitong benguluna masuk matu panterehap asa mulak hajol mauna Allah ni kodohonotan marhiti-hiti Yesus gabe dipauli maulak direhabilitasi mahjol dipulihkan disembuhkan alina tulu halon iko ng otot taru di borgino buhama cara ni debata lahu mangulai turpoton di hitama buhama cara ni debata lahu mangulahoni di bahe debatado sada situasi na macam menarik. Barek kita mabuhama cara di debata patu pahon rekonstruksi, rekonsiliasi, rehabilitasi, turputuk ahamay dok. Roma debata marhite to di berbadia tu sahalak sa pasang Joseph Maria. Dang songo padok ni halak bata ia Yesus mapulta sia bulu ang halak bata mapulta sia bulu dang mapulta sia bulu di dia. Mapulta sia bulu ni halak bata kan. Allah hadir, Allah datang. Tuise Maria dan Yosef itu artinya Allah memakai setiap orang, Allah memakai tubuh kita, Allah memakai manusia, Allah memakai kita untuk menjadi alat melakukan apa kehendaknya. Dipakai debatado natino panai si Maria doho si Joseph pasauto sakap nai pasauto. Oleh karena itu rencana Tuhan bisa berhasil, bisa berjalan, bisa sampai kemana-mana. Tuhan selalu pakai siapa saja yang mau dipakai. Ayah horwa asa dipakai si Maria doho si Joseph. Ajol mana hebati dah parhuta-huta doi. Allah di doka Allah yang go Bethlehem perata metuduh korban kau para huta-huta kadang masuk kira. Tetapi Tuhan tidak melihat apa kemampuanmu, mana kehebatanmu, tetapi apa yang perlu hatimu, hidupmu Tuhan akan pakai untuk hal-hal yang luar biasa.
Alani mabarangin na perjolo. Ikorade mahita pakion di debata. Laho pasau to sakam na apapun talenta, apapun kemampuan, apapun milik kita, apakah skill, apakah talenta untuk membangun, mendidik, mengarahkan, mendoakan, mendorong, dan apa saja kita akan bangun, kita akan pakai untuk melakukan kehendak Tuhan. Dang dohonot ahahor na hubot dang dohonot. Ahahor masuk kira si Maria do si Joseph. Dang dong. Dang nasoboy behanon di debata tubuh Yesus di hotel berbintang, dang bintang 5, bintang si dong peboy. Takola bintang 5. Manang na bintang hotel bintang 3 bataho, beberon di debata. Alayah do, asa unang asing debata. Rosongo kita, au cugari ro debata rupani dengan segala, dohonot sama rupani petir, kilat, guntur segala macam. Olo dotar songko tita isi hajonohani. Jadi kita buitang barang itu. Tetapi ketika dia hadir sama seperti kita, hadir dengan memakai tubuh kita, hadir dengan segala kelemahan kita, dan itu dipakai untuk menerobos tembok-tembok, untuk memperbaiki situasi, itu artinya setiap orang bisa dipakai. Dangalani gugu, dangalani hamalon, dangalani hajagoon, alai peta hono di hita pakaian di debata. Radi hamaka mangake. Hita masalun. Mari hiti-hiti kali turgita penampilatan akin ay gabi bagian di buhadu hita dipakai di bata. Alay na paduahon mangihutot turputon ida hita ma persoalan. Molo dipakai di bata hita, molo naing manguda di bata doh hita, dang gabi jalan tol tanpa masalah. Ajo jodoh hita rupani molo nunga halak na porosia dang adong persoalan, dang adong behamaolon. Ay mada, para hari Kamis dautu sedui. Par minggu na luar biasa deh. HP song ni masih tahu non na. Jempol para hari Kamis dong masih tahu non. Apalah si sogukut Tuhani, dang pergoci. Tuhan tidak bersogok. Tetapi Alkitab mengungkapkan setiap kita membuka diri, setiap kita mau dipakai oleh Tuhan, harus bersiap dengan tantangan, bahkan pergumulan. Tantangan, bahkan pergumulan. Baik kalau kita jenuh yang pergumulan di si Maria doh si Joseph. Setiap dia makai nanami dan pergumulan luar biasa, so muri dia penat tahun ngatur hamil atau bukamu sedo. Baik itu. Si Maria mempunyai pergumulan. Ini kalau kehidupan sekarang sudah aib. Belum menikah, hamil duluan. Ini merupakan suatu aib yang luar biasa. Jangan-jangan ini menjadi bahan pergunjingan. Banggo naso masa viral nama. Trending topik. HP ini batado. Dia batado madut tiba dah. Mari hiti panurirang. Mari hiti suruh-suruhan Gabriel. Juga di rumah dia songologi kata, ya ada maksud Tuhan. Hamilau habis suruh ngamang-ngamang kubu ham semanu dan ngidang honda. Dengan masalah tapi. Mereka itu bergumul. Si Maria bergumul, si Joseph, ay marsaka nama si Joseph. Neng manirako. Meninggal. Itu artinya ketika kita membuka diri, ketika kita mau dipakai Tuhan, itu kita tidak berarti kita bebas dari tantangan, bebas dari pergumulan. Justru kita diperkuat, dimampukan, dimurnikan, disucikan. Kita tahu, oh ini bukan kehendak saya, ini kehendak Tuhan. Dan nama dok marlomo-lomo mak. Ngagodak kalan nuaing siakana kepada ni Tuhan, HP lomo ni rohana dok. Godang nuang penginjil modern nama dok. Tuhan berbicara melalui rohnya kepada saya. Dan kemudian Tuhan dia. Banyak sekarang. Tetapi ini luar biasa. Maria harus diperhadapkan dengan satu pergumulan yang luar biasa. Jangan-jangan menjadi bahan perguncingan. Yosef juga. Alai imahamu akama nami nanami. Macam menarik do diturbukti. Rodo de bata baluaho kita. Dang di luas de bata halak darah di mangudah holomo di rohana. Gabi marukil, gabi sihatan, gabi lalap dia ke hamaolon.
Alairo de bata marhitia, marhiti to dina, marhiti menipi ni si Joseph, dijamin do dilehod do jamina. Dilehod do jamina. Diurupi, dibantu, ditolong. Apapun yang kita alami, apapun kita lewati, apapun tantangan pergumulan kita, kalau kita membuka diri terhadap Tuhan, Tuhan akan memberi rohnya. Dan itu akan menolong kita untuk melewati segala tantangan persoalan yang kita hadapi. Nah terholsot tadu perjulu tebajulu buharu nate, terbaru nate. Holsok. Jangan andalkan kemampuan tetapi tetap percaya kepada Tuhan. Bagaimana Yosef dan Maria di tengah-tengah pergumulan yang luar biasa itu. Di tengah-tengah tantangan yang luar biasa itu. Tuhan menuntun, Tuhan menolong, Tuhan membantu. Mari kita ahamadido. Ida mahamu magabi-gabi aduna marbaju tubuan anak maibana jalabah aduna dok warna Immanuel lapatan na dongata madebata. Atong molosong ni di borgino Tuhan dihamu akamanami inanami nang dohono sama dongata madebata Immanuel lapatan dongata debata di dia di setiap saat di setiap waktu di mana saja kita berada. Molo dongata do debata. Atong hobar tulomo di roha debata mata ulahon. Molo dongata do debata. Atong sakap ni debata mana saut tu hita. Molo dongata do debata. Debata menjadi arah dari seluruh apa yang kita lakukan. Oma tantangan tu na parpudion. Di gereja-gereja negara-negara na modern nunga lam gudak kalak nuaing na soporsia itu di bata. Nunga patujuluh parbinotoan, tu pajuluhun kemampuan, patujuluhun akka segala macam. Ala memang buhama dohonota. Jala ido hama ido dilehon de bata tu kita. Jala odusia do pata. Liturginya kaina tanakin na perjului. Dongi saya di panok noti boru-boru ma parbue ni hawi. Manunggul roha jala pia mata mardidasa. Pia tergoda, terjebak, terpengaruh. Rohana, dang rohani debata, dang roh debata. Hati-hati ketika roh kita yang menguasai kita, itu kita akan songosid Hawaii mei. Atau lima itu pemain dulu, alu tu tertabut tu. Aku dah ni hatai, tak tahu mati ho. Dosa di batara orang dulu, haron yang tu. Torop ni itu yang tergoda tu iklan tu akka, songon promosi songon ni. Kamu pakai ini bedak, kamu akan kinclong, HP lah musiga. Dengan memberi produk ini kamu akan kaya, kamu akan hebat, HP lang sitong. Tuhan tidak pernah begitu. Tuhan ketika menjanjikan sesuatu, kamu siap dengan segala resikonya, kamu akan berhasil. Karena saya bersama dongata adibat. Ala nidang songon iklan promosi hatu tubuh Yesus. Nama baik sudah selesai, tidak. Nama baik sudah beres, tidak. Alai mabahas sudah mangaleho gugu, mangalehon pamerengan natiur, pangalehon parnidaan natorang, pangaleho pikiran natakas, mangalehon hapersiau natugu di tonga-tonga ni akka setiap haputusan. Atau merlasi rohama kita di bagasa porgino. Ala nunga dumu kita tu di bata. Ala nunga di tonga-tonga ta di bata. Ala nunga gabi di bahe di bata. Nuaing ingan tahun, gabi inganan na mula-ulau. Inganan patarida hosakamna, gabe surgu inganan hasonangani. Amin martangia kita. Maulah Tuhan debata manami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Naung roto tonga-tongani portibion. Jala tubuh tu tonga-tongani hadosaon nami. Laho padumuhok kami tu amai. Kami halak nasopar jabar halak na hona buraan. Ala gabi halak na tarpasu-pasu gabi anakmu mahami nuwain. Ajari mahami mga tusi. Ayujut na idang huat tusi hami i. Holan roha pikiran nami hupatujulu hami. Hape sakap mudo na kosaut.
Na alanung maroho tonga-tonga ni pertibion. Marhiti-hiti Yesus laho patudu dalan haluaon dohot hanguluan salileng ni lileng. Atong paso-paso masaluhut ruas di huria makama nami na nami. Tonga-tonga ni ngulu sigano pari. Di tonga-tonga ni akka sakap dohot cita. Di tonga-tonga ni persari peon nang akka parkari juape. Lumui badi bagasa berengono di tonga-tonga ni lasi roha nami on. Mian maho di tonga-tonga nami di bagas nami di roha nami nang di pikiran nami. Asa hototong nama ngamudihok kami. Nama nugihok kami tolong mani roham. Paso-paso mahami saluhut nasian nami may satu nama gudang. Jala pake mahuria mon. Gabi habauran ni paso-paso maka tidak koko pabua. Naung tubuh tu tonga-tonga ni portibion. Patubuhon hadamion hasonangan. Holong ni roha nang hasitongape. Mabaur madami nang hasonangan. Sia tonga-tonga ni ruas di huriam na adong di hakabipion. Atong pos marohan nami diho. Sisa dosa pengalosian nami marhiti Yesus martangia kami tuho. Amin. Mari demahita huhut papunguhon pilihan paduahon. Amen.
Martangiakon mapiliata martangiang mahita. Ada di bata manamina di Banu Akijang hodo haroroan di saluhut silehon nadenggan. Doho nasa uli basa nama uli utus. Ho pasahat kami masian dan lihom itu kami pilihan nami itu ho. Saya jalo megebe uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jara ramotia sa ho parhasia kami pilihanon. Pati bulhon hara jauh mo dito atau ngani huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Assalamu tadahami gudang ni silehom itu kami. Assalam kira-kira kami madok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mina di Banu Akijang saya pinar badia magowarmu saya Roma harajanmu saya sawat malomani roham di Banu Tengosokona di Banu Akijang lehom atu hamis sadarion hanggo luas siapari sesama dosa nami songon panisan nami idosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami toki hotu pangujunan palua mahami sian pangago di bagasadami jalo homa paso-paso sian Tuhan debata. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasarohon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Natal Marihita. Selamat hari Natal. Dihamu akamanami nanami hobartu program ta borongino langsung dohita marulau nabadia. Alani akan anang edohot marulau nabadia diatur mapar hudulna. Anon di marulau nabadia Roma 70 sa 10 halak. Marbaris Madison. Dungi terus manon beruntun tepudi. Akan naso makatidakon hapor siaw dope. Unang mazadohot nasida marulon nawadia di bagas hapor ngino. Langsung nang tuari marsugut patu paut tarunang ulau nabadia. Alani ise managiot roha di bagas hapor ngino. Mangara di mahita. Tasusuma di bangkuon. Asa Turianon Perdota Tutonga Jul. Salam dari kami pelayan full timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Dugelpro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah.
Salam dari kami pelayan full timer dari HKBP Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Dorinda Situmpul. Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Salam dari kami pelayan full timer dari HKBP Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Situmpul. Saya Dugeltro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami pelayan full timer dari HKBP Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Situmpul. Saya Dugeltro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami pelayan full timer dari HKBP Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Situmpul. Saya Dugeltro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami pelayan full timer dari HKBP Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Situmpul. Saya Dugeltro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah.
Dihamo kamanami nanami. Ala naing masukatama ulau nabadia. Tapasonang bima dihudulata. Martangiang nahoho mahita di bagasa rohatabi. Hurian itu hatta diari parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus di boronginon. Udu tata matu ulau nabadia, hobar tu natinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasih siana. Mari di mahita sian buku ede nomor 152 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramati ati-ati muna dohot roha muna marhite hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ada Tuhan debata para sirohana sumurung amanamina di Banua Gijang. Asiroham topot mahamina pungudison. Adora kubanga kami non parpadanan nabadiai. Lehon maton di parbadia tu kanu pami asa di tubuhon hapor seaon na mangulu di hami. Asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makoko pami. Pargugui mahami maswada hodiri nami asa tari huto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa di tubuhon hapor seaon na mangului. Sai taiti marohanami asalam malungun hami tu Banua Gijang. Asa sai masihol hami pai mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Kita kanang pinahamaol di debata itasakam noaing mangaton parpadanan nabadiai. Di bahan ita tibang majumulo manang nataw hita marulaw nabadia. Asa unang hona uhuman ang ises siyak kitaon. Ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana. Arani pabahenan na nasoture jala na ulo manopoti dosana. Jala na porsia di bagas di hasesaan nilu sana pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan nabadiai. Alayakan adohot marulaw nabadia unang bedio lois sibolis. Unang bedidak dati mardusa. Tung pada hamuma rohamuna siani. Tung kotapok kamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mati jalan naung mulak manguluh humoko pamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di baheni tata kasih majolo rohatabi jala alusi hamu masuk sukonon jongjong mahita salohotna. Di parhatutu rohamdo halak pardusa hosian hatutubum dohot alani pangalau sim di pantik di debata molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak roham ala dosami jalani pagi roham naing malua hon waing sia dosam molo songoni roham dogma olo.
Di parhatu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho perdosa. Ibana naung mate dohok mula manguluhu mokopo mamorsan jalamane sadusam molo songone di parhatu roham dogma olo. Olo doho manggota posya roham late ni roha dohot hosam ni roha. Akum ni olo doho mardengga doho talak na mangarsahiho jalan nauro doho manesa dusa ni dongamu songon na pinangi ni roham sesaw ni debatasu di dusam molo songon ni roham dogma olo atong tapau dukmi maruhata jala tatopoti masudi dusata ihuton hamu matangi yang di bagasar rohamu nabi hale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ayo jut hulau si hami patikmu tamado hona uhumu hami nuaing doho sugut molo balosono mutu hami ho bartu babahenan nami i alay alani godang niasi dohot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nile homu humoko pami alani ima ubahen na hum hami mangidot ho asima roham di hami say jaulo mahami say sisa masudi dosa nami jalali hoton ni parbadia itu hami asa margugu hami mangalon nasa dosa dohot mangulahon na bartoloma ni roham saliling di tanah odopi hami amin atong hamuaka na manopoti dosa muna jalana mauas dia sini rohani debata say sahat matu hamuna hina porsian muna mangasahon hatan itu Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nungasisa saluhut dosamuna mar hiti-hiti guari debata ama dohot anak dohoton di parbadia amin alia manamina di banua gijang say pinarbadia maguarmu say romah harajaunmu say saut malomoni roham di banu tongosongona di banua gijang lehamatu hami serenu hango luas siapari sesama dosa nami songo pada sanami di dosa di dongan namar dosa tu hami unang hami toki hotu pangucunan palua mahami sian pangago ahona puna harajaun dohot haguguun rodi hasangapon saliling nililing na amin hudul mahamu marid di mahita atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa kusagu burungin nai uju tarjehi ibana di dok mamau liate dungi di panggoli mai di parleho matuaka sisiana huhut ma di dok jalo hamu majala pangan ma dagik kuduina niliho tu hamatian humokop hamu bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Jaladung sunda sida bangan dibuat mapanginumani di dok mamau liante. Dung di dok matuna sida. Jalo hamu masudi hamu manginum siani. Iya panginumanon pada nai baru maon marhiti-hiti mudarhu. Nani usehon humokop hamu bahen hasis pada nai baru. Saya bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Atong Roma hamu nungaradi sudi ida jaladai hamu ma dengan bahasa ni debata.
kata Yesus Kristus caloma adalah bahan kamu mah daging kudu inan ini foto kamatian mengukur kamu maharamu di dalam bahwa turuh kamu nama kamu sia iman asa di kamu kamu surat sudah amin. Kata Yesus Kristus Shalom
Jongjong mahita saluhut na. Martangiang mahita. Puji ma Tuhan di bata aletor di kujala nasarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata aletor di kujala unang tung halupahon dengan basana sudina. Ibana domanesa dosam sudina. Zala ibana pamalu maka sahidmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dileho Tuhan dengan bahasa doho tasini roha. Para siroha jala paringan bahasa doho Tuhan di bata. Labata rimas jala para siroha godang. Dang di bahaya tu hita na hobar tu dosata, jaladang di balos tu hita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama tua ke anak kona do. Asini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana. Nungata kasih batu doho debata holong ni rohana itu hita. Dinamante Kristus, kumoko pita uju pardusa do hita. Atau dalam malua mahita no waeng siar rimasna. Dong gabi parpitor hita hinorohon ni mudarnai. Di baheni saya punjian ni pamangaku. Dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan di bata. Olat niyo rodi saliling nililing na. Amin. Di pasu-pangsu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dobako Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasau rohon madamena tutodim. Amin. Kang Maridi.